No puedo hacer toda la ocultación de un lado y luego toda la del otro lado. Siempre va a ser comparativo. Comienzo un campo de crónica, voy con el siguiente campo de crónica. Y de allí comienzo desde la región subclavicular izquierda, subclavicular derecha. Puedo hacerlo zona por zona, como en forma de zigzag, o puedo avanzar desde la zona subclavicular izquierda a la derecha y de una vez bajo y luego voy a la siguiente, ¿sí? De esta manera. En la zona anterior voy a hacer por lo menos en 4 puntos. Luego me voy a ir hacia la zona posterior y por último voy a ocultar los laterales. Para ocultar la zona anterior, el paciente solamente debe estar con ambos brazos a los lados y en para la zona posterior, ahí sí debo pedirle nuevamente que se abrace o que coloque sus manos a nivel de los hombros. Abrace. Ajá. Y voy de nuevo de forma comparativa, desde la región interescapular. Comienzo acá de este lado, izquierdo, me voy a la derecha. Bajo, me voy a la izquierda. En cada punto donde yo me coloque, debo esperar al menos 2 ciclos respiratorios. Es decir, si yo coloco acá, le voy a pedir al paciente que respire 2 veces antes de yo pasar al siguiente punto. Y además debo pedirle que respire por la boca, ¿sí? No puede respirar por la nariz. ¿Por qué? ¿Qué puede pasar si el paciente respira por la nariz? ¿Por qué no puede respirar por la nariz? O si puede, ustedes me dicen. ¿Puede o no puede? Alguien diga a alguien, alguien llame a alguien. Para que la corriente de aire sea como homogénea, o sea, porque si hay una secreción o algo por la nariz se dificultaría el sonido. Ajá, yo voy a escuchar ruidos agregados que no van a venir de parénquima pulmonar, que es lo que yo estoy explorando, sino que van a ser ruidos transmitidos de cualquier secreción que esté en la vía respiratoria alta. Y yo ausculto es para explorar vía respiratoria baja, ¿sí? Inicio desde la tráquea. ¿Qué ruido patológico conocen que se puede auscultar a nivel de la tráquea? ¿Qué leyeron de ruidos patológicos? Voy a dar con este por la cabeza. Ninguno. Lo escuchamos realmente. Yo escuché el video, pero decía. ¿Pero cuál es? ¿Cuál es el ruido respiratorio patológico que van a encontrar a nivel de la tráquea? Eso lo tienen que saber. Imagínense si la práctica fuera mañana. Entonces, ruido patológico en la tráquea. ¿Cuál es? Estridor laringio. ¿Por qué se produce estridor laringio? Obstrucción. Puede ser por cáncer. Cualquier cosa que esté allí puede producir un estridor. Puede ser un cuerpo extraño, puede ser una cicatriz que esté formada allí, puede ser una tumoración. Cualquier cosa que si yo tengo una zona que es un tubo y por allí está fluyendo aire, si ese tubo por alguna razón se estrecha y obstruye el paso de aire, va a ocasionar ese pito que forma parte del estridor. Van a buscar los videos y van a escuchar cómo suena. Ajá. Los demás ruidos respiratorios patológicos, ¿dónde los oculto? ¿Dónde los pudiera ocultar? En las bases pulmonares, por ejemplo, los estertores. Que son Ajá, ruidos vamos por ruidos patológicos. ¿Cuáles son los estertores? Son los que se producen por el colapso de los alvéolos y cuando se están insuflando nuevamente. O sea, ¿Se escucha en como inspiración o expiración o en cuándo? en inspiración. O no suenan realmente. ¿Alguien da más? ¿Qué son los crepitantes? ¿Por qué se producen? Pero si yo tengo moco en la vía respiratoria, secreción, lo que sea, ¿qué voy a escuchar yo? ¿Un ronco? ¿Un crepitante? ¿Un guloso? ¿Qué puedo escuchar?
Pero imagínense, tengo ahí la secreción. ¿Qué pasa con los alvéolos, con los bronquiolos cuando yo inspiro? Si yo tengo moco o secreción en las vías respiratorias, ¿qué ruido patológico voy a escuchar yo? Ajá, ron. ¿Cómo se describe ese sonido? Ese es el nombre. ¿Ah? ¿Qué más? O sea que nadie estudió. ¿Qué son las sibilancias? Un pequeño silbido. Las crepitantes creo que son, el ruido es como cuando uno roza una tela o se frota un cabello. Se puede simular cuando tú agarras una hebra de cabello y haces este sonido cerca del oído. ¿Pero a qué se corresponde? ¿Qué está pasando ahí? ¿Por qué se produce ese crepitante? ¿De quién? No, ese se llama frote pleural. ¿Por qué se producen los crepitantes? Porque el líquido en los alvéolos. Ajá. ¿Y qué pasa con los alvéolos? ¿Yo? Sí, porque parece que tú no me estudiaste. Bueno, los crepitantes se escuchan en la inspiración. Al final. Al final de la inspiración. Los pueden estar determinados por un aumento de líquido a nivel de los alvéolos, que puede ser tanto por una neumonía o por una insuficiencia cardíaca. Sí, porque el líquido puede estar ahí por un edema de pulmón, simplemente el líquido. Y el buloso es como que una salida ya de crepitante, ya salía como glóbulo. Ahí sí hay movilización de líquido. En el crepitante nosotros lo que escuchamos es la pared del alvéolo, que en vez de mantenerse abierta lo que hace es que se colapsa. En el buloso ahí sí escuchamos la movilización de esa secreción que esté allí, de ese líquido. El ronco es la movilización de una secreción de tipo moco, o sea, es una secreción espesa. No vamos a escuchar un ronco si ese alvéolo o ese bronquiolo está lleno de líquido, ¿sí? Pero sí podemos escuchar un crepitante. Si hay moco, hay roncos. El crepitante no se va a modificar por ninguna razón, ni por la posición del paciente, ni porque tosa, por nada. El crepitante está allí fijo porque viene de la pared del alvéolo. El ronco, como es una secreción y sí se moviliza, sí se puede modificar la zona donde yo lo oculté dependiendo de si el paciente tose o no tose, o si yo realizo percusiones. Si yo estoy escuchando un ruido patológico y no estoy segura de si realmente es un ronco o no, yo puedo pedirle al paciente que tosa o yo mismo trato de movilizar la secreción con percusiones, y si ese ruido se modifica, cambia el área de ocultación o se modifica en su intensidad, voy a decir que es un ronco, ¿sí? Es lo que me hace confirmar a mí que es un ronco, a diferencia de un crepitante. Y también el momento en el que yo lo ausculto. El sibilante es un ruido que es armónico, es como una melodía, es como un silbido que dijo María. Pero es un ruido que es más agudo, a diferencia de los otros que son sonidos más graves. Y los ruidos de tipo crepitante o ronco son ruidos discontinuos. En cambio, la sibilancia es un ruido que es continuo, ¿sí? ¿Cuál se parece a la sibilancia? Hasta cierto punto, el estridor. Porque cuando hablamos de sibilancia es la misma disminución de ese diámetro de la vía respiratoria, pero del árbol bronquial inferior, a diferencia de cuando es un estridor, que donde está la obstrucción o la disminución del diámetro es en la tráquea, ¿sí? Aquí estamos hablando de vías respiratorias bajas, que ellas, si el aire tenía que pasar por una vía respiratoria de este tamaño, se inflama toda la pared del alvéolo y del bronquiolo y la vía respiratoria queda estrecha. Entonces, tal cual como cuando nosotros silbamos, si vamos a silbar, ¿qué hacemos? ¿Cómo ponemos la boca? Disminuimos el tamaño, hacemos una vía estrecha y hacemos un paso de aire a gran velocidad por una vía que está estrecha. Por eso se produce el silbido. Es el mismo sonido que vamos a escuchar nosotros en una vía respiratoria que está disminuida de tamaño. ¿En quién escucho yo un sibilante?
¿En qué patología? Neumonía. Pudiera ser, pero no es lo característico. ¿En qué? En el asma. El asma es la patología clásica en la que ustedes van a escuchar los sibilantes. Incluso pudieran escuchar el estridor en un paciente con asma, si es un asma muy severa. ¿Sí? Ajá. ¿En quién escuchamos crepitantes? Dijimos. Ya lo dijimos, pero en quién, para ver si les quedó. Paulina, que tú lo dijiste. Condensación, tú lo dijiste. Ah, bueno, en la conversación. En las neumonías podemos escucharlo y en el edema agudo de pulmón. La diferencia, En la insuficiencia cardíaca congestiva no. pero es porque se forma edema de pulmón. Cuando hay insuficiencia cardíaca, obviamente la sangre se devuelve, hay extravasación y se forma edema, pero es líquido netamente en los pulmones. Por eso igual es un edema de pulmón. Puede ser un edema de pulmón por cualquier causa, pero es líquido ahí en los Se pulmones. cubre, por ejemplo, una atelectasia en un pulmón, también se puede escuchar. ¿Qué vamos a escuchar si hay atelectasia en un pulmón? ¿Qué escucho yo si tengo atelectasia en el lóbulo superior? O sea, vamos a ponerlo peor para ver. Una atelectasia en los 3 lóbulos. Todo el pulmón izquierdo está con atelectasia. ¿Qué voy a escuchar yo? ¿Quién faltó hoy? Faltaron los mismos de ayer. Los mismos de ayer. Lauri. ¿Lauri qué tiene? Pero no se comunicó para avisar que no venía. Ajá. ¿Qué preguntas? Que sí, todos los lóbulos. Ah, no, ajá. Tiene atelectasia en el pulmón izquierdo. ¿Qué voy a escuchar? Mary, ¿qué voy a escuchar? ¿Qué dices tú que voy a escuchar? Di cualquier cosa. Es que la se trata de que está la vía está o sea, puede ser como, no sé, de la palabra. Es que el paso de aire va a estar obstruido, bien sea de forma intrínseca, ya sea por un cuerpo extraño que está atorado, o extrínseca por presencia de algún tumor o alguna oclusión que le ocasione que se cierre. Entonces, si no escucharía nada, si estaría cerrado. No escucharía nada, porque yo estoy escuchando parénquima pulmonar y el parénquima pulmonar está colapsado porque hay atelectasia. Puede ser que la obstrucción venga de cualquier lado, pero si ahí no pasa aire, ¿quién me va a mantener a mí el pulmón abierto? O sea, los bronquios, los alvéolos llenos. ¿Llenos de qué si no está pasando aire? No está pasando nada. Se colapsa por completo, no voy a escuchar nada. ¿Sí? ¿Qué voy a escuchar yo si hay un derrame pleural? Hay un derrame pleural izquierdo. ¿Qué voy a escuchar yo? ¿Qué va a estar alterado allí? ¿Va a estar alterado el río traqueal? ¿Qué dices tú? ¿Qué dices tú? ¿Mafer? ¿Sí o no? Ajá. Anthony, Valentina, María Ángel, Rafael, María. ¿Sí o no? ¿No qué? Ajá. Valeria. Valeria, ¿qué dice? Victoria. No va a estar alterado. Ajá. Stephanie. ¿No? Andrea. Pau. ¿Sí o no? No, es que no hay ninguna estructura afectada ya nada. ¿No? Yo creo que no. Y solo lo dicen con seguridad. ¿Sabes por qué no lo dicen con seguridad? Porque no estudiaron. No va a estar afectado. Ajá. Va a estar alterado el ruido broncovesicular. Es un derrame pleural basal izquierdo.
no va a estar afectado, porque ya yo tengo que saber dónde yo oculto ese ruido, a qué se corresponde, y ya yo sé que ahí en el bronquio no hay nada, todo está para abajo. ¿Sí? ¿Quién va a estar afectado? ¿Quién va a tener un agregado? ¿O quién va a estar disminuido, abolido? El ruido respiratorio propiamente dicho, o murmullo vesicular, si es en base, ¿qué se proyecta ahí? ¿Qué lóbulo? En el lóbulo inferior o en la base quiero. Ajá. Y si tengo eso, aparte de eso, ¿qué más puedo escuchar yo ahí? ¿Cómo van a estar las vibraciones vocales? Lo vimos ayer. No se escucha. ¿Y cómo se dice cuando no se escucha? Abolidas. Ahí no voy a escuchar nada. Si nadan peor, ¿cómo los voy a escuchar? Vayan aplicándole. Tienen que ver, tengo esto, ¿qué voy a encontrar en cada parte? ¿Cómo va a estar la expansibilidad? Si es mucho el derrame, va a estar disminuido. ¿Sí? ¿Y qué podría ver yo en la inspección? ¿Qué se podría modificar de la inspección? La forma de la respiración, el uso de músculos accesorios. Pudiera haber uso de músculos accesorios, muy bien. Cuando yo entro a consulta, veo que el paciente está acostado sobre el lado. Puede dar trepopnea, porque el paciente de repente se va a acostar del lado sano, le va a dar la trepopnea y lo va a obligar a él a acostarse del lado que tiene el derrame. ¿Sí? Y el uso de músculos accesorios, que es muy importante. Y a la ocultación, ¿qué pudiera yo escuchar? Ya dijimos que estarán abolidos los ruidos ahí en esa zona, pero además de eso, ¿qué más puedo tener respecto a la ocultación de la voz? Por eso es que ocultamos ruidos respiratorios, también viene la ocultación de la voz. ¿Qué puedo tener yo respecto a la ocultación de la voz en esa área donde está afectado? No escucho la voz cuando oculto, porque las vibraciones no se transmiten bien por el líquido. Y justo donde yo tengo el límite del derrame y luego viene tejido sano, ¿qué puedo escuchar yo allí? Escucho la voz, pero no distingo lo que dice. Eso es lo normal. ¿Cómo es la ocultación de la voz Pero normal? en el límite. La ocultación normal, ¿cómo es? Sonora, pero audible, pero no sé. O audible, poco entendible. ¿Qué puede pasar cuando hay un derrame pleural? ¿Cuáles son las alteraciones de la boca? ¿Qué es eso, pectoriloquia? En la primera se puede distinguir la voz ocultando. Va a ser audible y entendible. Y en la segunda que los susurros son audibles y entendibles. La voz cuchicheada. Aparte de la pectoriloquia, ¿qué más tengo? Broncofonía. Intensidad de la voz y egofonía. La voz es temblor, no se comunicaba. Entonces, eso sí te lo estudiaste. ¿Cuándo escucho yo broncofonía? ¿Qué tiene que pasarle al parénquima pulmonar para que las vibraciones vocales se transmitan con mayor intensidad? Se condense, es decir, que corran bien. ¿Sí? No, participa, ya tienes permiso de participar. A ver si se escucha. ¿Te dio pena? No, participa. ¿Te dio pena? ¿Cuándo voy a escuchar yo pectoriloquia? ¿Cuándo escucho pectoriloquia y cuándo escucho egofonía? Egofonía es cuando se hace
el derrame pleural, entonces va a quedar como la parte del gas y la parte de la mesa, se va haciendo una burbuja. En el límite del derrame. Eso es lo que pasa. Hipertolilo. Si no me equivoco, como digo, de que no aumenta la condensación porque al percutirse era como hipersonoridad. Porque hay un momento de eso. No, ese es de la voz. Ese es de la voz, porque cuando hay un aumento de señal que se da, cuando hay un aumento de la condensación es cuando se dice, ya entendí. Esa sí no me la sé. Igual, es igual por condensación. En un inicio yo puedo obtener broncofonía, pero llega un punto en el que corren también que voy a tener una voz que aparte de que aumente la intensidad va a ser una voz clara y entendible. ¿Sí? Es igual, ahí va a pertoriloquio. Ajá. Y egofonía se escucha en el límite de los derrames pleurales, solo en esa área. O sea que si yo aquí escucho que está abolido y aquí sí las escucho, en este límite aquí justico es donde yo voy a poder escuchar la egofonía. ¿Sí? Una cosa que hablaste ahorita, si hay un neumotórax, ¿qué obtengo yo a la inspección? ¿Qué cambio? ¿Qué pueden ver? Puede ser es que se llena de aire la Ajá. cavidad. Neumotórax es aire. Es una lesión muscular, porque es la comunicación de la presión atmosférica con la interna y será la presión negativa de aquí. No, pero digo en la inspección. O sea, ustedes están esperando al paciente. Este paciente tiene neumotórax. Yo te fui. A la inspección, ¿qué podemos observar? Tira. Pudiera haber signos de dificultad respiratoria. ¿Qué más? ¿Ah? ¿Excavación? ¿De qué? ¿Cuál es esa excavación? No, es que no te entiendo. ¿Cómo? Que se vea hundido. El tiraje. Esos son los mismos signos de dificultad respiratoria, pero ¿qué más? Imagínense ustedes, el paciente tiene los pulmones demasiado llenos de aire. ¿Cómo va a estar la respiración en la infección? Entonces, de los diámetros. Si es algo crónico, puede haber modificación de los diámetros, pero en ese momento, si tiene dificultad para respirar, probablemente esté disminuida la amplitud de la respiración. Porque ¿qué me da a mí que la respiración tenga mayor o menor amplitud? ¿Qué me modifica a mí la amplitud de la respiración? ¿Qué tanto se expande o no el pulmón? Si yo tengo algo que me está limitando la expansibilidad, evidentemente va a ser de menor amplitud la respiración. ¿Sí? Yo lo que tengo aquí es full aire en toda la cavidad. Yo lo veo, tiene signos de dificultad respiratoria. ¿Qué puede tener a la palpación? Que ese valor es el alterado a la palpación. La elasticidad. Pudiera verse si es la tensión, pero acuérdense que la elasticidad depende más de la pared. Pero si pudiera La estar, si es muy... sensibilidad, en este caso. Ajá, la expansibilidad. ¿Cómo va a estar la expansibilidad? ¿Aumentada o disminuida? Yo diría aumentada. Yo diría aumentada. Ajá, antes. Estoy pensando la pregunta. Yo diría disminuir. Aumentar. En el momento está expandido, pues, pero no puede aumentar más de Está ahí. disminuido. Exacto, entonces la expansibilidad va a estar disminuida. Entonces fíjense que hayan varios signos en el paciente. Y luego me voy a la percusión. ¿Qué sonido voy a obtener a la percusión si estamos hablando de un neumotórax? Pudiera yo tener eso. ¿Sí? Ajá. ¿Qué voy a obtener a la auscultación? Si es puro aire lo que está ahí, el pulmón está pequeño. Los ruidos van a estar disminuidos. ¿Sí? No van a estar abolidos, como dijimos, si estaba todo lleno de líquido, sino que van a estar disminuidos. ¿Sí? Y a la auscultación de la voz, También disminuir. va a estar disminuida. ¿Sí?
Es una voz que va a ser poco audible y poco entendible, cuando debería ser audible, poco entendible. ¿Sí? En un paciente que tenga asma, que tiene esa insuficiencia respiratoria por asma, ¿qué voy a ver yo a la inspección? Ajá. ¿Qué se va a alterar a la inspección? ¿Qué se va a alterar a la inspección estática? María Ángel. Estática. En inspección estática. ¿Cuáles son los parámetros que evaluamos a la inspección estática, Rafael? Configuración torácica. Ajá. ¿Configuración torácica se va a ver afectada o no? No. Ajá, porque estamos hablando de algo agudo, no estamos hablando de algo crónico. ¿Qué otro parámetro? ¿La simetría se pudiera ver afectada? Puede ser, ¿Por qué? porque si un pulmón tiene más mucosa que otro. No, pues acuérdense que en el asma, lo que pasa es que en el asma la inflamación es de todo el árbol bronquial, es lateral. Ajá. Ajá, ¿qué otra cosa? A la inspección. Valentina. ¿Qué otra cosa a la inspección? Configuración de caja torácica, simetría. ¿Qué más? La piel también se evaluó. Ajá, ¿la piel se modificaría con el asma? No. ¿Qué otra cosa, Mavi? Estaba la pared. Ajá. Era la posición. Ajá. ¿Estaban? ¿Qué otra cosa? Stephanie. ¿Ah? Que no se siente bien. No, pero voy a sentarte, pero te vas a quedar de pie. El músculo tenso y está haciendo un esfuerzo. Ajá. Se podría modificar tal vez en más trofismo, podría ser, porque por lo que digo María es que los músculos están más tensos y están trabajando más potencialmente que no tienen No, nada. pero para que se modifique eso tiene que ser algo crónico. Para ver más las necesidades más agudas. Ajá, ¿y a la inspección dinámica? Ahí se modifica la amplitud, el ritmo, ¿La amplitud cómo va a estar? superficial. No, en el asma. Profundo. Ajá. ¿El ritmo? Irregular. ¿Sí? ¿Por qué? Acuérdense que es la duración entre un ciclo respiratorio y otro. Puede que esté aumentada la frecuencia, pero eso no me tiene por qué alterar inmediatamente el ritmo de la respiración. ¿Sí? Estaría regular. Ahora la frecuencia estaría más de ¿cuánto? Más de 20 respiraciones por minuto. Y además, ¿qué más puede variar? ¿El tipo respiratorio puede variar? Pudiera haberse alterado dependiendo del grado de disnea que tiene el paciente. Y además que voy a evidenciar los signos de dificultad respiratoria, que son, ¿cuáles son? Aleteo nasal. Ajá. Tiraje. Uso de los músculos accesorios. Que me va a dar lugar a, ¿cuáles son los tipos de tiraje? Supraesternal, supraclavicular, intercostal y Y subcostal. subcostal. Tienen que buscarlos todos, porque puede que esté uno solo de esos. Sobre todo los niños, no se van a presentar todos de una vez, a menos que ya se unen. No van a esperar que la persona tenga todo para ya atenderlo. Ajá. A la palpación, que se pudiera haber afectado. Si dices la sensibilidad al palpar los músculos, como son músculos accesorios, al momento de hacer la palpación, el paciente tuviese referido dolor. No, en el asma no. Podría ser la expansibilidad que está aumentada. Puede Ok. estar aumentada la expansibilidad porque hay mayor esfuerzo y hay que tratar de entrar más aire. Acuérdense que el problema es que entra mucho aire y sale poco también cuando hay asma. Ajá. A la percusión, ¿pudiera estar alterado algo? Cuando hay hiperresonancia. En el enfisema. ¿Se acuerdan que son las enfermedades que atrapan mucho aire? Tengo que tener mayor cantidad de aire para que pueda haber hiperresonancia.
Hiperresonancia siempre va a ser patológico, siempre. Ajá. Y a la ocultación en el asma, ¿qué voy a encontrar? Las sibilancias. Característicamente las sibilancias, que las voy a ocultar en qué momento del ciclo respiratorio. Todo, porque es continuo. Ajá. Inspiración, expiración. Pero ellas pueden tener predominio. O sea, en un inicio de la gravedad de la disnea pueden ser solamente inspiratorias. Ya cuando tenemos inspiratoria y expiratoria nos va hablando de que tiene mayor gravedad. ¿Sí? Ajá. ¿Ah? No falta mucho. No falta tanto. Ya lo hemos hablado. Ocultación, la técnica de ocultación no tiene gran paso a paso que si la mano no. Lo importante es que agarren bien su esteto, que coloquen al paciente en la posición correcta, que le pidan que respire por la boca, que se queden al menos 2 ciclos respiratorios por cada área de ocultación y que no les falte ningún área por ocultar y que si encuentran algo patológico pues sepan cómo lo van a reportar. ¿Sí? Ajá. Es que aquí vamos a encontrar puros ruidos normales. Entonces yo voy a comenzar con mi parte posterior. Comienzo de este lado, cualquiera de los, no hay un orden específico. Comienzo acá, vas a respirar por la boca. Imagínense que tengo esto puesto para poder explicar. Respira profundo. Boca. 2 ciclos. Voy al siguiente. Simétrico, siempre simétrico. Una respiración. Y el otro. Tienen que estar muy pendientes que todo lo que es la manguera de su estetoscopio no esté rozando con ninguna estructura. El paciente no puede tener nada de ropa, porque la ropa apenas te roza por aquí, por la membrana, se va a producir otros sonidos, va a producir interferencia. ¿Qué puede pasar si yo estoy ocultando aquí respiratorio y escucho un ruido intraaéreo, que es el ruido del intestino? Y después que llego aquí, me voy a mis laterales. ¿Sí? Ahí termino el tórax posterior. En tórax anterior, como les dije, comenzamos a nivel de la tráquea. Luego me voy a mis laterales. Vas a colocar las manos por detrás de la cabeza. ¿Hacia dónde van los oídos? Hacia adelante. Si se los ponen al revés no van a escuchar nada. Ajá. Ahora vamos todos así. Pónganse pareja.